Mae'r sgiliau iaith Gymraeg wedi helpu nhw i'n swyddi ym mhob swydd dwi wedi cael. Mae'r ffaith bod fi wedi bod yn gallu siarad Cymraeg a yn sort of, siarad Cymraeg yn naturiol gyda pobl wedi bod yn extra bonus i pob cyfweliad rwy wedi bod yno. Um, mae gallu siarad gyda cleiented yn, yn Gymraeg yn helpu nhw achos ambell weithiau maen nhw'n teimlo'n anghyfforddus yn siarad yn Saesneg. Um, yn enwedig yn y byd busnes. So mae gallu siarad yn naturiol yn Gymraeg gyda pobl wedi helpu. Mae sgiliau iaith Cymraeg yn Castell Howell yn bwysig. Cymunedau Cymraeg i ni, wrth gwrs, ni, ni, ni gyd tato'r un rych i roi raddau. A fi'n credu mae lot o'n cwsmeriaid ni a'n cyflenwyr ni, felly bod nhw'n twymo bach yn gynt i rwy'n sy'n siarad Cymraeg. Um, dyw e ddim yn angenrheidiol wrth gwrs, ond fydden ni'n awgrymu fod e'n bwysig i ni fel cwmni. Mae'n rhan o'n diwylliant ni. Mae'r iaith Gymraeg yn bwysig yn, i fi bob dydd, um, wrth siarad â cleifion, cyfieithu'r doctoried pan fo'r angen. Um, mae, mae siarad iaith cynta da'r cleifion yn, yn hollol bwysig um, er mwyn i nhw ddeall a maen nhw'n cyfathrebu'n well a um, rhoi teimladau drosto'n well. Hyd yn oed mae plant yn gallu um, dweud beth sy'n rhoi dolur iddyn nhw, beth sy'n dos, beth sy'n boenus trwy dangos neu yn, y, yn, ei, yn ei iaith nhw, sef y Gymraeg, a falle bod nhw ddim yn deall Saesneg ac yn gallu explaino i'r doctor yn Saesneg beth, beth sy'n bod yn nhw. So mae'n bwysig i, i bobl i siarad y iaith Gymraeg. So fi'n credu mae sgiliau Cymraeg yn rhan eitha mawr o gwaith ar y foment. Um, Ar y foment fi'n gweithio yn Tregaron sy'n ysbyty cymunedol um, a mae rhan fwyaf o patients ni dydd i dydd Cymraeg yw'r unig peth maen nhw'n siarad. So mae fe'n helpu gyda, os maen nhw'n dod mewn iddo ni a adre maen nhw'n siarad Cymraeg a sim lot o Saesneg i gael, rhai weithiau mae'n helpu os ni jyst yn mynd mewn a cael chat fach da nhw yn y Cymraeg. So gallen nhw gweud unrhyw beth sy'n boddran nhw neu unrhyw beth maen nhw moyn gofynnu, ond so nhw cweit yn siŵr sut i ffurfio fe yn y Saesneg. A fi'n credu mae'n neud nhw teimlo bach mwy cartrefol wedyn ni yn yr ysbyty. O, mae nifer o fanteision o weithio yn Sir Gâr. Um, mae'n adra, mae ardal brydferth iawn i fyw, mae traethau da ni ar, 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 ar yn step yn drws. Um, dwi ddim mor fysi a byw mewn ddinas mawr, twod. Mae dyn ni, um, mae dyn ni lot, o, mae lot i gynnig. Um, mae cwmnïoedd mawr dyn ni, mae cwmnïoedd bach uh, gyda ni fyd, mae lot o gyfleoedd da i bobl yma. Jyst dim jyst yn y gwaith, ond tu allan y gwaith hefyd. Fel fi'n um, fi trial siarad gymaint o Gymraeg fi'n gallu pobl yn y gwaith, um, mae'n ma helpu uh, adeiladu perthnasau. Ond hefyd, pan ni'n dod â bobl mewn i'r ardal uh, sydd ddim yn siarad Cymraeg, maen nhw'n ma nhw mwynhau dysgu am y Gymraeg, maen nhw'n mwynhau dysgu am hanes yr ardal. Uh, os mae cwsmeriaid yn dod i aros, ni wastad yn sôn am hanes yr ardal lleol, fel mae'r iaith yn bwysig i ni, a mae hwnna'n ma hwnna'n um, uh, well, selling point fach i ni, i, i beth sy'n ei ni wahanol felly i gwmnïoedd eraill. Dyn ni'n gwmni ddwyieithog, so mae, mae, mae pob da ffurflen ni'n neud yn Gymraeg a Saesneg, mae croeso i bawb i siarad ni'n Gymraeg a Saesneg, a ni'n annog hwnna. Um, o ran iaith, mae iaith y gwaith, mae, pa, mae rai pobl yn siarad Cymraeg, yn siarad Saesneg, mae rai pobl yn siarad hanner hanner, um, ond ni'n annog e yn y gwaith. Um, mae'n rhywbeth, mae'r ardal, mae'r ardal mae'n ardal Gymraeg iawn, a ni'n ceisio annog na ymysg ein pobl ni. So mae sgiliau iaith Cymraeg yn hanfodol i fy swydd i yn S4C. Fi'n gweithio fel rhan o'r tîm cynnyrch um, a um, mae ambell i aelod yn siarad Cymraeg 'da ni, ond ddim pob un um, oherwydd bod sgiliau datblygu we yn brin ar hyn o bryd. Um, so mae hwnna yn bendant yn ddiwydiant bydden ni'n annog pobl i, i edrych mewn i. O, yn sicr. Um, i fi'n defnyddio y Gymraeg o ddydd i ddydd mewn e-bus ar lafar yn y swyddfa, ond hefyd yn siarad gyda pobl allanol. Um, felly mae cael sgiliau Cymraeg wedi bod yn, yn ddefnyddiol tu hwnt. O ran cyfleoedd i bobl ifanc, mae yna amryw o prentisiaethau gyda ni. So mae rhai digidol dyn ni, um, newyddiaduriaeth um, a cyllid. So, ond ni hefyd yn cynnig profiad gwaith. Mae'r Gymraeg yn rhan hanfodol o'n swyddi, a fydden ni'n gweud bod fi'n mwynhau, achos beth sy'n brifysgol, o'n i'n mynd defnyddio fe gymaint, ond ar ôl dod nôl um, i fan hyn, sa'i erioed wedi defnyddio'r Gymraeg gymaint a fi'n dwlu nhw. A mae'r Gymraeg yn hollol bwysig ar gyfer S4C a fi'n credu bod, bod e'n bwysig i gofio ni, ond, on hefyd um, trio deall sut i um, gyrraedd cynulleidfaoedd newydd a cynulleidfaoedd sy'n ymwneud llai gyda'r Gymraeg, ond hefyd i ddod â nhw i ymwneud yn fwy gyda'r Gymraeg. Mae hwnna'n um, dasg bydd rhaid i S4C edrych arno a bod um, mae'n dasg mae S4C yn edrych arno ar hyn o bryd hefyd. Heb os nac oni bai, um, heblaw am y Gymraeg, dwi ddim yn credu bydden ni wedi ffindio swydd dwi ynddo nawr a yn y gorffennol, really. um, o fewn Sir Gâr. Um, dwi'n credu bod e'n hollol anfodol bod, chymod, bod y sgiliau iaith Gymraeg gyda chi. Fi'n credu mae gallu bod siarad Cymraeg yn peth da iawn i cael, yn wedi mynd am swyddi achos mae lot o'n gofyn nawr bod ti'n siarad Cymraeg gan bod, i fod yn onest, bydde fi'n gweud mae hanner o'r cwsmeriaid fi'n delio gyda pob dydd yn siarad Cymraeg neu'n gofyn o, ti, ydy ti'n siarad Cymraeg? A ni'n cael y sgwrs wedyn yn Cymraeg, so fi'n credu bod gallu wneud hwnna gyda nhw, y peth IT a hefyd wedyn am y cwsmeriaid sy'n dod mewn a i cadw'r iaith yn mynd. Yn enwedig ardal hyn, mae llawer o subcontractors ni'n siarad Cymraeg a ti'n neud y perthynas wedyn ni. Um, a maen nhw'n tueddu dod nôl i gweithio 'da chi, maen nhw'n gwybod bod chi'n siarad Cymraeg.